สนับสนุนโดยหนังดี .com neverage.com ศูนย์แพทย์ทางเลือกหมอสุรพันธ์รักษาโรคเบาหวานตับความดันมะเร็งด้วยสมุนไพรสวนนงนุชการ์เด้นแอนด์รีสอร์ทพัทยาร้านชั้นขนมหวานสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ At the Movies กับผม Henry Tran นะครับจะดูหนังให้สนุกต้องรู้ลึกรู้จริงรู้แจ้งกับผมทุกสัปดาห์ทุกวันเสาร์ 10 โมงเช้าถึง 11 โมงทางช่อง LOCA Be Your Friends Digital TV ครับตอนนี้ขออนุญาตเปิดรายการด้วยไฮไลท์ของสัปดาห์นี้กันดีกว่าครับ If you go down this road, the LAPD, the FBI, the CIA, they're all gonna come for you.You will forgive me if I finish it. When faced with death, what can anyone do? Dada! No, I'm not your Dada. Yes, we look similar. Dada. No touching. Stop it. If I'm gonna trust you, I need to know your name. It's Hook.The name's James Hook แล้วเข้าสู่ช่วงแรกของรายการเรานะครับเป็นช่วงใหม่ที่มีชื่อว่าหนังดีคุณต้องดูโดย Tune Insurance ซึ่งเป็นช่วงพิเศษนะครับที่เราทำสำหรับการแนะนำหนังดีที่คุณต้องดูในสัปดาห์นี้นะครับในภาพยนตร์แฟรนไชส์ของฮอลลีวูดนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่ามีนิยามที่ยิ่งใหญ่มากเมื่อผู้ชายคนนี้เขาจะกล่าวกับเหล่าร้ายและศัตรูของเขาว่าหากคุณแตะต้องลูกหรือภรรยาของผมจะไปตามหาคุณสุดล่าฟ้าเขียวเพื่อบดขยี้คุณให้สิ้นซากคือภาษาง่ายๆคือผมจะฆ่าคุณแต่ว่าหนังเรื่องนี้นั้นนอกเหนือจากจุดตรงนี้ก็เป็นหนังที่ทำให้เลียม นีสันเกิดความโด่งดังขึ้นมาในบทของพระเอกแอคชั่นในวัยกลางคนแล้วนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง Taken แล้ววันนี้เขากลับมากับการปิดตำนานเพราะทุกอย่างจะสิ้นสุดที่นี่กับ Taken 3 เขียนบทภาพยนตร์ในลุค เบสซองและโรเบิร์ต มาร์ค คาร์เมนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้ออลิเวอร์ แมกกาตองซึ่งเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ภาค 2 หรือ Taken 2 กลับมากุมบังเหียนในการปิดตำนานครั้งนี้นะครับครั้งนี้ภรรยาของเขาได้เสียชีวิตลงอย่างเหี้ยมโหดเขาจึงต้องออกไล่ล่าเหล่าศัตรูที่ฆ่าชีวิตของภรรยาของเขาไปในเวลาเดียวกันกรมตำรวจนครลอสแอนเจลิสก็พลิกแผ่นดินในการตามหาเขาอะไรจะเกิดขึ้นไปชมภาพยนตร์เรื่อง Taken 3 และนี่เป็นหนังดีที่คุณต้องดูโดย Tune Insurance ครับช่วงหนังดีคุณต้องดูสนับสนุนโดย Tune Insurance Lenny! Lenny? Sir, back away now! I didn't do this. Put your hands up, now! Wanted for murder. Suspect's name, Brian Mills. 21, he joins the Army. At 23, he joins the Special Forces. He's a trained sniper.An explosives expert. No service record, no discharge record, nothing. This guy right here, he knows how to disappear. Listen carefully, Kim. Something terrible's happened to your mom. Dad, what's going on? Don't trust anyone. Fall down your hands. There are things I've done in my life, and I was always ready to face the consequences, to protect my family. What do you know?What I know is soon everyone you love will be dead. What's your first priority here, Inspector? My job is to bring you in. My first priority is to protect the only one I have left. What are you going to do? I'm going to finish this. If you go down this road, the LAPD, the FBI, the CIA, they're all gonna come for you.They'll find you, and they'll stop you.
Taken 3, Brian Mills is accused of something dastardly. He has to use his skills to set things right before the FBI, the CIA, the LAPD can catch him. Brian, instead of targeting someone, is targeted himself. I want to know when these two people spoke, text, emailed. Frank Dutzler is the FBI agent leading the charge to apprehend Brian. 21, he joins the Army. At 23, he joins the Special Forces. He's a trained sniper, an explosives expert. No service record, no discharge record, nothing. This guy right here, he knows how to disappear. Listen carefully, Kim. Something terrible's happened to your mom. Dad, what's going on? I'm going down the rabbit hole. Don't trust anyone. The film's different from Taken 1 and Taken 2. It's kind of do-or-die situation for Brian. He has to rely on every possible skill he may have learned in the first 2 films, and then some. Hand-to-hand combat, explosives, sharpshooter, and being able to vanish into thin air. This is gonna end bad for you. Don't be such a pessimist. Frank Dutzler starts to uncover another world. So when he sees Brian, he recognizes the expertise. Brian just springs into gear. He's part machine. Once he starts, he's really hard to stop. This is by far the biggest Taken yet. Dad, what are you going to do? I'm going to finish this. รายการนัด The Movies ร่วมกับ Warner Brothers Pictures โรงภาพยนตร์ Esplanade Cineplex และ Tune Insurance ขอเชิญคุณผู้ชมไปชมภาพยนตร์รอบพิเศษเรื่อง American Sniper ในวันอังคารที่ 20 มกราคม 2558 รอบ 20 นาฬิกาณโรงภาพยนตร์ Esplanade สาขารัชดาภิเษกโดยการตอบคำถามมาว่า American Sniper เป็นภาพยนตร์ที่สร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริงหรือไม่ระหว่าง 1 จริงหรือ 2 ไม่จริงผู้ชมสามารถเข้าร่วมสนุกโดยการตอบคำถามได้ทาง www.facebook.com/atthemovies.loca ครับพลาดไม่ได้นะครับสามารถไปร่วมชมภาพยนตร์ของหนังดีที่คุณต้องดูนะครับโดย Tune Insurance กับภาพยนตร์เรื่อง Taken 3 ตอนนี้เข้าสู่ At Hollywood เรื่องแรกกันดีกว่าเบื้องหลังภาพยนตร์เรื่อง The Hobbit สงคราม 5 ทัพยังไม่หมดเรามีเรื่องราวอีกมากมายที่ภูมิใจนำเสนอไปชมกันได้แล้วครับช่วง At Hollywood Come on, Gandalf. It was just a bit of fun. Lord of the Rings is based on such a well-loved book. So the responsibility of bringing this world to the screen is obviously enormous. And finally, the technology caught up with the incredible imagination that Tolkien injected into this story of his. And so this is the time. This is the time that this movie can finally be made. And action! We began the shoot in 1999. You know, it was the opportunity of a lifetime. Especially in New Zealand, where we just don't get to make films of this size. We never ever have. There was no expectation. There was no idea of what the movie was going to be. It was a massive undertaking. There was a lot of things that we were kind of figuring out as we went along. Been there, done that. We were inventing a lot of the technology and the way in which we could use digital tools to tell a story like this. That was all new territory. We weren't even sure if it was going to work. I'm not listening. You know, it was a big rolling adventure. You're holding onto the reins. This thing's completely out of control, but you're just trying to ride it out. Even looking back on it today, I wonder how the heck we got through all of that work. But we did. 4 years down the line, and finally you've arrived at your official last day. And cut. Lovely last shot. Thank you, Pete. You finished it. 50 years from now, the interaction of the characters and the way that Peter has inspired everyone to commit to this story is what will last. There's not one member of the Fellowship that I don't think I'll know for the rest of my life. We were doing it together as a force, and in that way, the Fellowship became a reality. It was made with love, it was made with great care and commitment, and I do genuinely think that that spirit has made its way onto the screen.
had never before given an Oscar to what they described as a fantasy. Ever. Doing 3 movies with all the complexity and detail that these films have is something I probably will never want to do again in my life. This was the first and only time. 10 years later. B-Mark. Now we're going back. We were doing it all over again. Yes! Bring me another dwarf. I'm going on an adventure! It was a little bit like returning to summer camp. You know, so many of the people who were part of the first journey are part of this journey. He's back. We actually shot the 266 days on The Hobbit, which was exactly the same number of days that we shot on The Lord of the Rings. So I've sort of done the once in a lifetime experience twice, but not a third time. There won't be a third time. So now it's a slightly more well-oiled machine with the same charm and chaotic geniuses behind it. Pete has such an amazing ability to take on such huge stories on such epic scale. Slightly scary filming a real dragon. It's quite weird trying to shoot a dragon that doesn't exist yet. I just kept thinking of Benedict Cumberbatch's face, which is probably not good because it's not going to look like Benedict Cumberbatch. The Battle of Five Armies is going to be astonishing. Film 3 I'm actually enjoying. I think it's the best of the 3. There's a hell of a lot of action. I mean, it's why it's called the Battle of the Five Armies, because it's got a battle in it. We're going to see a battle unlike any battle committed to film before. It all became an epic, exhausting few months of our lives. So we were all battle ready. I know myself, I did maybe 2.5, 3 weeks worth of fighting. I feel really privileged. I can now be involved in one of those battles. A huge, epic Peter Jackson battle. I can't wait. We're just going to smash some orc butt. The other important thing with the battle is to keep the focus on the hero characters, the main characters of the film. I mean, they're the driving force of the battle, really. What I always like about Peter is that he never has that action stuff and the battle stuff at the expense of drama, and he never has it at the expense of an emotional core. What has appeared on these screens has never been done by anybody else. There will be 6 movies that sit alongside each other. It really is the end of a long journey. As well as being gloriously entertaining, they'll be a memorable time capsule of the time in which they were made. Completing these films is better than winning a gold medal at the Olympics. Making these films was almost walking step by step with our characters as they were on their own quest. And now we're coming to the end of our fellowship. They went on the journey with us. They went there and back again. It was a very special experience. Whew, that was a journey worth going on, you know.แล้วเข้าสู่แอดฮอลลีวูดเรื่องที่ 2 กันดีกว่านะครับกับเรื่องราวของ Night at the Museum Secret of the Tomb การทำ Special Effect การคัดสรรดารามากมายไม่ว่าจะเป็นโอเวนวิลสันสตีฟคูแกนริกกี้เกอร์วาสหรือแม้แต่เบนคิงส์ลีย์นั้นที่ต้องบอกว่าเป็นการระดมดาวตลกทั่วฟ้าของฮอลลีวูดมาร่วมกันปิดตำนานครั้งสำคัญแต่เที่ยวนี้มีรปภ.หญิงนะครับที่ทุกท่านต้องจับตามองเธอกำลังมาแรงชื่อ Rebel Wilsonไปดูว่าบทบาทของเธอเก่งกาจขนาดไหนในหนังเรื่อง Night at the Museum Secret of the Tomb วันนี้เรามีเบื้องหลังมาฝากเพิ่มเติมครับ